Tuir planu, sei instala Tribunál Supremu iha fulan Maiu tinan 2026 ne'e. Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona halo ona observasaun direta ba fatin ne'ebé atu halo instalasaun Tribunál Supremu iha antigu Tribunál Distritál Dili, ne'ebé lokaliza iha Mandarin. Nia parte ba halo observasaun direta ba fatin refere, tanba dezde tinan 2025, Prezidente Repúblika Demokrátika de Timor-Leste preokupa ho kestaun Tribunál Supremu no iha Konstituisaun RDTL hakerek Supremu Tribunál de Justisa. No daudaun ne'e, ekipa tékniku sira halo ona observasaun ba tribunál tuan, oinsá mak halo instalasaun ba Tribunál Supremu futuru, no tuir planu sei instala iha loron 18 fulan Maiu tinan ne'e. 2025, Prezidente RDTL preokupa ho oinsá Supremu iha. Tanba instituisaun demokrátika iha Timor-Leste presiza instituisaun sira-ne'e kompletu. Entaun ita durante ne'e seidauk instala Supremu tanba sá? Tanba iha Konstituisaun hakerek Supremu Tribunál de Justisa. Entaun durante ne'e tinan 23 ona, ita rona mak Tribunál de Rekursu. Ne'ebé tuir artigu 164, Konstituisaun dehan até instalasaun. Entaun, tempu de tinan 23 ne'e, instalasaun la realiza. Entaun, problema ne'e, problema iha regra ka, problema iha ema sira ne'ebé atu jere ne'e mak la inisiativa. Tanba Estadu órgaun ke osan mós ne'e. Entaun, ho ida-ne'e, Prezidente hanoin atu tinan ida nia laran tenke instala tanba ne'e, ita konta husi Abríl to'o Janeiru ne'e fulan ualu, i tama sia, fulan sia, tama Janeiru ne'e fulan sia. Ne'e mak husik Parlamentu sira, liuhusi sira-nia reprezentante komisaun atu instala, atu rekruta juís sira-ne'e, husik sira mai vizita fatin ne'e. Tanba iha sira-nia pensamentu ne'e, sira dehan, sira presiza fatin ida ke seguru, fatin ida garante imparsialidade, fatin ida ne'ebé. Enkuantu totál orsamentu ba instalasaun Tribunál Supremu ne'e hamutuk 100.000 dolar amerikana, maibé ne'e la sufisiente ba instalasaun tomak. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.